عليكم ومرحبا بكم في ليسون انجولار ليسون رقم 40. اليوم نسوي شغل واحد بقول لي انيماسيون. الانيماسيون ده شنو؟ خليني اوصفكم في ان اكزامبل. انا انيماسيون قاعد لوكال هوست 4200. Voilà. En gros, à l'animation, on a signé de shit exemple, on a animation, tout fonctionne, il faut que le router, yani, quand cliquer, il faut que yani, surtout, c'est un joli, tout, yani, nous voulons dire de gauche vers la droite, c'est pas très joli ça. Donc, en gros, Zayda, quand on a une solo animation, Zayda là, dans l'animation Angular. Donc, pour pouvoir le faire, vous avez une bibliothèque, donc, avant tout on va s'assurer que nous faut le paquet JSON là. On s'assure qu'il y a tout Angular animation. Par défaut, quand nous allons créer un projet avec les clés de où installé, il faut s'assurer qu'il est installé. Quand on installé, on a le module voilà. soit تشيل من التنين ده وشوا التدور بس soit Nope animation module ou bien browser animation module التنين كله ils font la même chose fini ده. Donc sans trop tarder نجوانينا في projet جينا نقبله فوق للماستر. parfait. خلي نوصفكم projet جينا ده شيء كي structure خيرنا نشيل outil de dessin جي ونجي je vais dessiner. Alors, au tout début, il y a un app module, il y a un module FOC à la racine. Je l'ai divisé en deux, c'est le front module, le front, ou partie admin. Donc, admin, je pense, il suffit que je fasse ça. Je crois que nous admin peut-être. attendez, خلينا نجي نلقى لنا admin module. عندنا admin routing module قاعد في لبا و بون اول كده نجي فوق الاب module. voilà dashboard plutôt انت لو اسمه dashboard. Voilà, dans la partie l'administration, on s'en fout de ça, animation. exemple animation le front module. Le front module contact, il y a tout la page home, la page le contact, la page home. وعندنا about وعندنا البارتي انا اليوزر ده عندنا فوق 3. دونك يوزر نقولوا زي يوزر وفي لو بالي اليوزر عندنا connexion inscription وعندنا modifier les mots de passe وعندنا انا étudiant كله عندنا في لو بداخل je pense 4 ولا 5 pages كده. علينا هسه حاليا خليني تنتين ابليكي لي اسمه الجينا فوق من وين الله نشوفوا زي انا ما قلت لكم ده الانيماسيون عندنا دو تيب انيماسيون واحد ده يعني فوالا في لوب للباج حقنا ندورو كمشي زول كليكي في بوتون واحد ولا زول سويت شغله واحد ده tu lancer l'animation dans l'animation dans une page. L'animation va être quand on quand dit qu'il ouvre la page de tout il y a tout animé avec les pages à l'entrée de la page ou à sa sortie. Voilà. Donc nous tabou nous anina comme gars نخدموا فوق ندورو يا تو ندور نخدموا في لوب الفرونت موديل معناتها يعني ندور نخدموا فوق مليون دولار فوق نجي فوق الفرونت موديل ولا فرونت روتين موديل. فوالا فيني بعدين فيني ده نزودوا له جانر نقول له داتا ده سي ان élément يا تو قاعد فوق
dans tout un attribut quoi. Genre on a animation, la animé, voilà. Animation. On a animation par exemple dans la page home. Voilà. وده كمان نقول له about وده نقول له contact par exemple. هنا كله على l'entrée des modules أنا user ده نقول له par exemple user. يعني أنا étudiant ده خليه سالين ما سولو هنا ذات ده نقول له genre ده home بس. لكن avant tout il faut importer le module أنا ندور importer le front module. هنا نقول له import moi les modules qui s'appellent شنو وسمى لي الموديل هنا ده browser animation module ومن هنا نimporter وبعدين ندخله في tableau des imports. voilà خدتنا هنا ونجي ajouter فوق le tableau des imports حقنا هنا. parfait. بعدين أنينا ندور نابلي الاسم ده حقنا ده quel niveau. ندورو في لوبالي الكومبوزان على الفرونت موديل ده الفرونت كومبوزان بليتو. الفرونت كومبوزان ده ما هو ببقى لنا البوينت دانتري كو ان غرو هنا زي ده ان الروتر اوتلت. دونك في لوبالو ده on va faire un peu plus de travaux. première chose في لوبا هنا ده في لوبالي الكومبوزان ده نقول له voilà نقول له animation in تو un attribut animation. l'attribut animation هجينا في لوب داخل نحطو شنو الانيماسيون ده توجور نقول له تريجر ده مش اللي تو شغل اللي ديماري وننتو التريجر هجينا لنوكو نقول له روتاج انيماسيون par exemple. voilà وبعدين الفضل يبقى ان تابلو يعني في لوب داخل ورا ان تابلو. الهدى ده انينا on veut l'appliquer فين ندور نابليكيه هو في لوب الهدى كو يعني en gros نقول له pour qu'on appelle les شغل les trigger حقنا ده نحطو arrobas ونحطو اسم للتريجر ده زي ده plutôt نحطو à un niveau un peu plus haut يبقى لنا عديل. voilà في لوب لي container يعني animer les containers وبيا même نقدر نحطو فوق في لوب المين يعني ولا نقدر نحطو في لوب اللي هو ده كو. خلينا نحطوها حاليا لهني فوق اسمه ده انا الروتاج ده. وهني ده on va déclarer outlet ده وده يعني ده نوع انا variable بس انت تقدر تنتو نوع انا يعني je vais lui donner الفالير اللي ندور ننتي ده هو اسمه outlet تقدر تنتي outlet ولا my outlet ولا كي وفوالا زي ده. وبعدين انا ليه الهدى ده je vais le démarrer quand ندور نديماري لي الروتر اجي ده quand est-ce que je vais démarrer mon routeur quand si le outlet est défini ولا نقول له شنو سي با ترو جينان نقردي ميم نو اوتلت ده خلوني موديفي نقول له مو اوتلت. فوالا انينا اون فيكي الاوتلت ده يبقى ديفيني اي ندير له بقى اتريبي اخر اوتلت بوين اكتيفيتد راوت داتا هذا ده activated data الهدى ده يعني بعدين ده يجي récupérer لنا l'élément الداتا اللي هنا ده il faut que يعني الداتا ده يبقى défini quoi sinon ده il va pas les démarrer. وهدى كان défini ده il faut que الهدى عند الداتا حق ده يبقى عند un élément qui s'appelle animation et الهدى يبقى عند un attribut animation quoi.
يعني نجو pour ne pas se tromper da نجو من الروتين da copier les animations gina yimida معناتها يعني يبقى عند داتا والداتا ده عند animation quoi pour que démarrer ou quoi. Voilà. Lakini Salianda il va rien faire. Pourquoi? Parce que moi c'est une animation quoi. Déjà tout il faut avoir des états, des animations. En gros خليه الثاني كلنا نجي ندسينه. أنينا ندورو نسو أن أنيمي ده عندنا page حقنا ده ولا tout composant حقنا un instant donné ده il est à l'état 0 par exemple. وندورو نأنيمي هو بعدين ده il va se retrouver à l'état 1. مش كده. Donc état 0 état 1. أنينا نقدر نقول له étoile معناته يعني كان de n'importe quel état vers n'importe quel état ده il va donner il va déclencher ça quoi. نقدر نقول له état هناك ده ça va être quoi ça va être فهمت القاعدين نقدر نقول له en passant de home à about ده tu peux faire ça quoi. يعني نقول له شنو transition parce que فهمت القاعدين ياتون utiliser ça trigger وياتو transition ده هم جاي importer من angular animation. c'est pourquoi قبل انا قلت لكم angular animation ده مهم لازم importer. Donc l'animation d'awal shay nous le chnou on veut que tu pars de si quelqu'un part de home vers où vers par exemple nous le chnou quand on min home machin about il va déclencher tel événement. Nous le genre style opacity أول كده الستايل كله لازم نimporter opacity نقوله par exemple 0 parfait. نجي نقول له أنينا قاعدين في هوم نقول له أمشي فوق لي about ما عنده y a pas eu trop de différences, y a pas eu trop de différences parce que أنينا ما سينا له animation. je pense qu'il faut que nous solo animate نقول له animate anime-moi pour combien pour 100 millisecondes par exemple. وهنا ده لازم نحط له un tableau parce que ندور يصير لنا un ensemble de comportements. Parfait. سوالينا animation mais tellement خفيف بلين ما قال نوسو quoi. نقدر نجي نشلو exemple هنا الأنينا خدتني ده قلنا له شنو par exemple قال نقول له si tu vas de n'importe quel اسمه ده خليه نقول له أول que position relative نجي نكوبيه له ده s'il le faut ده juste un petit copier coller أنا هو ده. Voilà, query c'est pour dire fait des requêtes. On est importé le format tout vinigan utiliser on va l'importer tous, on va les importer tous. وده كان سوينا ده بعدين ده يعني كان جينا قلنا له كان زول جاي من هوم لأباوت ده ولا جاي سيلو زي ده وده يعني قال نقول له شنو قال نقول له par défaut ده style de position relatif وكان on entre ولا كان on sort
انتر ولا ليف مش الانتري ولا سورتي فوق فوق الهدى يعني فوالا يخط لنا بوزيشن ابسولو وعند التوب زيرو. المهم يعني quand on entre da gars ya tu نقول له شنو voilà tu vas faire te déplacer au de moins 100% à l'entrée ده. هسا à l'entrée ده كمشي داخلين كده يعني اول كده المنيو جات اللي ياتو الدرني كوان يجينا هنا ده خطيني خطها موي 100%. وبعدين وقت لورسكون نانتر ده جاي انيمي وجاي يدخل علينا جاي يقول الليفت 100%. اول خطها ليفت موي 100% وقت لورسكون نانتر ده خطها تو ليفت تو 100%. دونك ان غرو زي ده كو انينا ساليا قلنا له الانيماسيون جينا ده يسيكي كان انينا جاي من له هوم فير اباوت نقدر نقول له فوالا انيماسيون جينا ده خليه يبقى دي هوم فير اباوت وبعدين دي about their home. voilà كده كان جينا هنا كله قاعد بيجيو كان جينا هنا كله لكن كان جينا مكان اخر ده ما قاعد يسي. نقدر نقول له الهدى ده on peut l'écrire aussi d'une autre façon. نقدر نحطه زي ده كو للفلاش ده نحطه زي ده وده معناته يعني خلاص ده equivalent انا وله ده كو. ça marche. نقدر نقول له étoile étoile يعني de n'importe quelle route vers n'importe quelle route تسيله زي ده كو. voilà ده c'est un simple exemple انا بقول له شنو انا انيماسيون. بعدين على الانيماسيون هو ذات عنده في لوب داخل تو بوكو دي شوز مش الستايل الكويري الايتاج دول يعني قاعدين كثيرين مره هيك. وهسه لي عندنا فوالا سينات كويري جينا هني لكن pour que composant جينا ما يبقى كبير بلين ما يبقى trop volumineux ده. جينيراليمون الناس بيجي بيسووا شنو اكوتي دي روتين دي موديول ده بخطوا شنو في جنب هنا ده يقول لك مش نخطوه un fichier هنا نحطوه شنو front même اسم هكا front animation .ts ونجو للشغل الانينا عندنا لو هنا ده في لوب للتريجر ده ناس قاعدين بكوبي منا للتريجر هنا ويجي بكوليه في لوب له ده يقول export وننتو un nom export routage animation hop pardon égal à ça. وده عندنا plein de export constat bien sûr il faut définir. عندنا plein des éléments à importer. نقدر من نجو هني في لوبالي ودا والهودا ده ديريكتومون نسوي كوبي ونجي نكوليه وهني في لوبالي ودا كو. وبعدين اني الهودا ديريكتومون نجي نيوتيليزيه في مكان في لوبالي الانيماسيون جيني نيكو ودني امبورتي من لل نقول له voilà un cran à l'extérieur et tu prends tout front animation. voilà en gros يعني هنا ده سوينا un seul fichier وفي له بداخل لا توغان exporter quoi. on peut faire plusieurs routeurs to exporter ou non. ça c'est un exemple très simple fini quoi. bon vu que انينا عندنا هنا خلينا نجي في لوبا للكومبوزان جينا تو هوم ده في الكومبوزان هوم ده ونسي un petit truc شغلوا تحين ساكت. alors الكومبوزان هوم هجينا هنا ده خلينا نحط له un bouton هنا اول كده. bon اول كده خلينا نسولو ناجوتي له animation هنا
animation ده يبرا un tableau ويشيل التريجر هكذا. التريجر ده يشيل النوع اول كي نقول له animation par exemple, animation texte par exemple. Voilà pour animer les textes القاعد ده. وننتو التابلو انا التريجر ده داخل فيه بدا اول كده نديفينير الستيت. نقول له جانر allez ننتو premier état ده نقول له état au repos. au repos. Allez, deux mots mais copier on est soit en un seul mot. Au repos. Au repos dans tout nous genre une opacité de 1 par exemple. Vous avez dit un style, pardon, un style. Voilà. Da ça c'est un état d'état quoi. بعدين définir la transition de شغله اللي يخلينا نباسي d'un état à un autre quoi. Définir l'état le deuxième quoi, نقدر نحط 2 3 états quoi. Au repos وده نقول له شنو animé par exemple. Donc بعدين ده نقول له transition ده معناته يعني lorsque كان ماشي من au repos vers animé ده tu fais quoi. خلينا نطو un tableau ونقول له animate نطو animation de 1 seconde par exemple. بعدين للانيماسيون هجينا animation texte ده on peut l'appliquer où نقدر appliquer وين par exemple فوق الباراجراف هجينا ده toujours في لوبا البارتي دوم ده نحطو اروباس وننتو الانيماسيون هجينا زي ده وننتو الايتا ويدور ايتا نقول له par exemple état ده ça va être un binding والايتا ده il faut le définir في لوبا الHTML هجينا هنا. Un état par défaut de nous égal à animé quoi. وبعدين si vous voulez ajouter un petit bouton titini pour qu'il change l'état bouton نقول له شنو changer état par exemple. وننتو un bouton اول كي ننتو classe pour qu'il y ait plus شيء فانتاسي btn primary وننتو un événement de clic changer état. Donc c'est pas une bonne façon d'écrire comme ça. On a dû faire hini da nous implémenter les fonctions da. On nous dit point état da il va être égal à quoi? Si dit état da si sa valeur est égale au repos de l'expression ternaire. Donc dans ces cas-là, non tout animé. Sinon, il y a au repos. Parfait, خلينا enregistrer ونشوفه يساوي كيف. زاد لنا بوتون هنا
Mais Salienda, on va voir qu'est-ce qui s'est passé. On va inspecter l'élément pour voir est-ce qu'il n'y a pas eu de message d'erreur. Oui, alors عندنا مشكلة وقت زي ما شفتوا ده أنينا قاعد نخدمه في هوم وفوق عليه كومبوزان هوم هجينا ده تنجينا في الموديل هكذا ما عندنا on n'a pas importé الموديل اللي قلت لكم براوزر انيميشن موديل عشان هو يتو اسمه ده شيك voilà خلينا comme قبل أنينا on a été passé parti sur browser animation module أنا إلى الفرونت موديل là cette fois-ci نقول له utiliser les nops وده موديل ده des modules à chaîne encore. En fait, gars, بقول le Nope Animation Module là, on a utilisé un peu plus haut في le front module. Alors le problème de filouba et huda هي دور optionnel égal true faut gimler le query de là voilà خلينا نجو فوق les huda pour que نفهمه خوانا de un peu plus en détail. Alors هنا ده أنا سويت عندي deux états عندي état 1 ده اسمه au repos état 2 ده égal à animé par défaut de état égal à au repos وكان cliquer فوق le bouton de changer من au repos يودي في animé في animé وكان changer ou de manat يعني il va faire une animation de 1 seconde. voilà نجي نشوفوا normalement هذا ما يغير شيء voilà شيء خير ما في. pourquoi parce que l'état 1 و l'état 2 كله عندهم opacité égale à 1 زي ما قاعد تشوفوا ده كوا يعني ما خيرنا شيء en quelque sorte. يعني خلينا نجي نقول له شنو voilà animation كده تو 1 seconde ونقول له voilà opacité هكذا يعني وقت الجاي انيمي ده يخير لي opacité ده opacity يقول لي 0 par exemple. نشوفوا qu'est-ce que ça va donner. voilà خلينا نقول له 500 ملي سكوند يعني زي تو une demi-seconde كي شيء كي تقول نشوفه. voilà pendant une demi-seconde زي ما قد تشوفوا pendant une demi-seconde يعني جاي يخير جاي تو voilà pendant une demi-seconde يودي رويج. لكن خلينا نتو زي أنينا ما سوينا في اسمه ده في هني ده ننتو voilà فوق الانيماسيون نقول له ease out ولا ease in out. خلينا نقول له ease out ده كله ان تيب d'animation واحد قاعد معروف. voilà voilà يعني ينتي un effet un peu joli quoi. بعدين نقدروا ننتو une transformation يعني نقول له transform ونسوي genre une translation de translate qu'est-ce que c'est moins 100 px par exemple. يعني il va faire une petite translation des 100 pixels. parfait زي ما تشوفوا قبالة شوب كيف جاي. وأساليا دانينا ماشين فوق الليل كان زول ماشي من أوريبو vers animé نقدروا نشيلوا الأوتر كلهم سولو une autre transition تمشي الزول ماشي من animé vers أوريبو ده. ده نقول له par exemple tu fais tout أنا 100 pixels
voilà. الواحد ده يوديه à gauche واحد ده يجيبه à droite quoi. D'ailleurs tout ناس وادين ده توجا يمشوا un peu plus loin بشغلات اسمها key store je pense key store ولا key frame plutôt. الكي فريم ده يعني voilà نقول له الكي فريم ده بيجي قبال الستايل ولا ابري وقف لحظة. Voilà, en gros, Anina, on va se dire que le Doro, quand on cliquer, il va aller de au repos vers animé, là, il va faire plusieurs choses. Première chose, là, le keyframe, ça va être un tableau. Oh, pardon. Voilà. En gros يعني يسيلنا شنو يسيلنا زي ده كون ولا دي نقول له opacité يبقى زيرو ده نقول له opacité يبقى par exemple 0,5 و transforme نقول له transforme x par exemple de 100 pixels. Ensuite نقول له آخر ده opacité de 0,8 و translate y cette fois-ci يعني c'est translation sur l'axe y ou sur l'axe x. Voilà يعني زي قال نقول له c'est deux choses à la fois ده معناتها يعني sur les 500 millisecondes là وبيشيل لنا يعني 250 millisecondes على البريمير ده يسيل لنا ده و 200 millisecondes الثاني ده يسيل لنا للأوبراسيون ده زي ده كون. فوالا خلينا نجي نكليكي شفتوا سي سواء اول كده فوالا سواء اول كده للي اتول الكده وخلينا نجي فوق يجي انكر خلينا نتو 2000 par exemple كده يعني une seconde على البريمير ده يسيلنا ترانسلاسيون sur l'axe x والديزيام توسما ده يسيلنا sur l'axe y. allez فوالا يعني زي ما شفتوا ده انينا فوالا فوق ريال ده ça va être une translation sur l'axe X, ensuite une translation sur l'axe Y. Yani Zeda, comme je nous donne tout des trucs complexes dans le golo, tu fais ceci, ensuite tu fais cela, tu fais ceci, tu fais cela, tu fais ceci, tu fais cela. Voilà, Zema, je trouve tout ça en fait, Tinida, le key store, il diviser les temps, là, en termes égaux. Yani il diviser où yanti quand il y a 2 secondes ou il y a 2 choses à faire da yani yanti 1 seconde à la première délai alda ou une deuxième seconde le deuxième وانينا كمش ندور نسوي شيك ده نقول له نو ما ندور سيلينا زي ده attendez عند offset نقول له offset وهنا نقول له par exemple هنا ده tu vas prendre 0,5 وهنا ده ça va être bon 0,3 خلينا نقول 0,3 وده نقول 0,7 par exemple. voilà زي ما قاعد تشوفوا ده يعني وبين خليه هنا خلينا نقول له 1,7 يجي افضل كده عشان كده كان سينوسوم جاي يجي لنا ايجال 2 pour dire 2 secondes يعني hop il n'est pas content. الفالير قد لازم يبقى انتر 0 يعني نسوي ان سورت كيستو بقى ده يجي لنا ايجال يعني مش اللي زي 30% او لي طان لاني ديفينير هنا ده يجي لنا 30% الطان ده ني ودو فوق للبريمير ده و 70% فوق للديزيام هنا ده كو فوالا نجو خلينا نريجستري قبل فوالا ensuite هدوك اللي نقدروا نسولو un key frame en bas هنا كله نقدروا ننتو فوالا نو pardon ويجي في لوبا للانيميت هنا ننتو key frame ده الانيميت ينفك هنا ونصدو للكي فريم اول كي
ونسد للانيميت. voilà. بعدين نقدر نajouter له autre chose, je ne sais pas quoi dire. allez ده نقول له translate x de 100 ou translate y de 100. On va faire juste un peu l'inverse. Oui, au lieu de rester toujours à 0, de نقول له ويني 0,2 par exemple. Voilà, 0,2, 0,9. Voilà, et on enregistre. Voilà, en gros, c'est un peu de tour on a l'animation. Animation ده وفي له بداخل على وسي مرات اللي نوصفكم في Angular فوق الدوكيومنتاسيون هكذا. في البارتي تكنيك دول اللي عندي بنشغل واحد بقول له انيميشن هنا قاعد. دونك وسي مرات عندها يعني plein de choses قاعد في لبا. n'hésitez pas à مشو apprendre. C'est très utile مرات. Voilà, pour faire des sites qui sont super intéressants. وبعدين يسيرفير انينا كله. وبعدين كان جينا ندور نسوي فريم ورك دولادين شيء كي complexe ou beaucoup plus utilisé dans tout. On va les utiliser quoi. عندي مقاومات كتير زي تو الكويري دانينا ما expliqué ou الستاجر ولا guide الoptional. Il y a plein de choses tout à réutiliser, mais à la base هكذا التريجر الستيت الستايل الترانزيشن. بعدين فوق الستايل ده c'est un peu du CSS quoi. tout l'opacité, la largeur, le transform, ده كله c'est des CSS. le groupe دول le groupe de tu veux faire un groupe d'animation ده كله à faire. الانيميت ده كله c'est un outil très puissant مرات. عندنا انيميت والواحد بقول انيميت تشايلد هون ذاتك فتشو عارفهم. voilà. يعني n'hésitez pas يعني في documentation Angular ده كله c'est très bien fait. هذا يقدر يجي يقري فوقه ويفهمه و c'est comme ça. voilà. Je vous remercie de votre attention. À la prochaine leçon.